In this series called Powerful People, we will have a new preacher every Sunday that will take a character from the Bible and share how they learned lessons from it and how they applied it into their own lives to become more courageous. So please enjoy this message. All right, we're going to talk today about the amazing person, Daniel. Now, a lot of you know Daniel because he spent one night in a room with hungry lions. Who wants that experience? All right, so Buti, I love it. Okay, right. He's going to eat all the lions. So the story of Daniel really quickly talks about a man which lived 2,600 years ago. And he was living in a world which was being conquered by the neighbor country. So the Babylonians, that was the neighbor country, they took over their country and they took Daniel and his 3 friends back to Babylon. This situation happened because the people of God, they were running after luck and false gods. They stopped trusting in God, the living God. So God took the grace away, and so other mighty nations took over. So the situation was really, really bad for the people. So Daniel and his 3 friends had to serve a different, strange, angry king. So they were exported out of their home country into the enemy country. Daniel was a very good-looking man. So the Bible even says that specifically. So it's like Dara. Single and good-looking, very intelligent. So they were the best of the best. High education, knew different languages, knew a lot of books. And then the situation happened. So some facts about Daniel and his friends. One thing that we read in the 12th chapter, it's a very small book. One story was they did not want to eat the unholy food. Because in that culture, the food was well, you can translate. In that culture, they were the food was offered to the gods, and then they ate it. So Daniel and his 3 friends said, "No, we're not going to do that. We believe in the living God, Jehovah." In the book of Daniel, a lot of dream interpreter is going on. Daniel had the gift of knowing what you were dreaming yesterday night.
You know this feeling, you wake up and you don't even know your own dream, right? You can't remember. But he actually knows your dream, not only his own, and knows what God wanted to tell you. And one of the situations was there was a golden statue, a huge god they built. And Daniel and their friends, they did not want to bow down. Because they want to only bow their knees to the only true and living God. So we read in Daniel, in the book of Daniel, where this all is written down, that those three friends were thrown in an oven of fire. And they survived. Because God was powerful. And also one story in that Daniel, in that 12 verses, was the situation that you were not allowed to pray to your own God. You were not free in your belief. And because Daniel still prayed to the living God, he was thrown one night to the lions. So this is all I'm going to share about the book of Daniel. Easy, only 12 chapters. You can read it at home. It's online. But what does this story has to do with you and me? You know, why is this story in the Bible? We have no lions here. There is no oven of fire. Why? What can we learn about this amazing person, Daniel? I truly believe that we are all aliens. We are not of this world. You know, you have to think, Daniel was taken away from what he knew, what his culture and what his religion was. And was thrown into a different culture. So he was a foreigner. He was in exile. He was actually an alien. And this is exactly why this book is in the Bible. Because I believe that you and me, we find ourselves in Babylon every day. We believe that God is our God. We believe that the Bible is our law, is our faith. God gave the godly, holy culture to us. So I don't know about you, but sometimes I wake up and I feel that I am a foreigner. Of course, I'm a foreigner. But I also lived in the USA. So I live now in Cambodia. I lived in Switzerland. And I have to truly say that I feel everywhere
ហើយតាមពិតខ្ញុំនិយាយពិតប្រកបថាខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាគ្រប់ទីកន្លែង like an alien. ដូចជា alien Because my culture People- and my faith is Wapathawa not fromរបស់ខ្ញុំ this world. ហើយនឹងសេចក្តីជំនឿរបស់ខ្ញុំមិនមែនមកពីពិភពលោកមួយនេះទេ You understand? បងប្អូន Amen? យល់អត់យល់ចំណុចដែលខ្ញុំចង់និយាយទេ Amen So let's learn how Daniel did it. ឥឡូវបងប្អូនសូមឲ្យយើងបានរៀនថាតើដាញ៉ែលគាត់បានធ្វើរបៀបអីខ្លះ How did he live in a place where he did not belong តើ truly? គាត់អាចរស់នៅនៅក្នុងពិភពលោកឬក៏កន្លែងមួយដែលគាត់មិនមែនជាកម្មសិទ្ធិនៅកន្លែងហ្នឹង So the overall theme that the Daniel and his lifestyle has ដូច្នេះនិយាយអត្ថន័យឬក៏ឈ្មោះទាំងមូលនៃអំពីជីវិតរបស់ដាញ៉ែលនិងរបៀបដែលគាត់រស់នៅហើយឬក៏គាត់មានហ្នឹង is honor God in a world who does not. អញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងរបបដែលរបៀបដែលខ្ញុំសរុបមកហ្នឹងមានន័យថាផ្ដល់តម្លៃទៅកាន់ព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងរបៀបមួយដែលលោកគេមិនចេះឬក៏គេមិនអាចធ្វើបាន Daniel's lifestyle, Daniel is teaching you tonight how can you honor God in a world and in friends and in a job who does not. អញ្ចឹងរបៀបឬក៏ជីវិតរបស់ដាញ៉ែលថ្ងៃនេះបាននិយាយឲ្យយើងដឹងអំពីរបៀបដែលយើងរស់នៅក្នុងការផ្ដល់តម្លៃនិងការគោរពទៅកាន់កន្លែងការងារកន្លែងបងប្អូនកន្លែងផ្សេងដែលកន្លែងដែលគេអត់បានមានការផ្ដល់តម្លៃដូចនេះ How can you be different in a different world? តើយើងអាចធ្វើរបៀបខុសប្លែកនៅក្នុងវប្បធម៌មួយដែលខុសប្លែកឬក៏ពិភពលោកមួយដែលខុសប្លែកដោយរបៀបណា So one thing we say, the first thing that we can learn from him is he did not complain. ចំណុចមួយដែលយើងអាចរៀនបានពីគាត់នឹងមានន័យថាគាត់មិនរអ៊ូរទាំ When you read the book, you never hear Daniel saying to God, "Why am I here?" បើសិនយើងអាននៅក្នុងសៀវភៅដាញ៉ែលយើងនឹងរកឃើញថាដាញ៉ែលអត់ដែលរអ៊ូរទាំទៅកាន់ព្រះអង្គថាព្រះអង្គហេតុអ្វីគន់នៅទីនេះទេ He was one of the best, good-looking, well-teached person. គាត់គឺជាម្នាក់ដែលមើលទៅរូបរាងសង្ហាហើយទទួលបានការរៀនច្រើន Taken out of the situation and putting under a bad king to serve. ហើយគាត់បានដកចេញពីស្ថានភាពនោះមួយហើយដាក់នៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលនៅក្រោមស្ដេចម្នាក់មួយអង្គដែលឲ្យគាត់បម្រើ He did not choose his work. គាត់អត់បានជ្រើសរើសការងាររបស់គាត់ They even changed his name. ហើយពួកគេបានផ្លាស់ប្ដូរទាំងឈ្មោះគាត់ទៀត The people gave him a unholy name. They gave him a name of the gods they served. ដូច្នេះគេបានផ្ដល់ឈ្មោះទៅកាន់គាត់គឺជាឈ្មោះដែលមិនបរិសុទ្ធគឺឈ្មោះដែលនៃព្រះដែលគេបម្រើ All of these situations, we never hear Daniel complain. ហើយនៅក្នុងទាំងអស់ស្ថានភាពនោះយើងមិនដែលឮថាដាញ៉ែលរអ៊ូបន្តិចណាសោះ I think it's because you and me were also living in Babylon. ហើយការទាំងអស់ខ្ញុំគិតថាដូចជាបងប្អូនជាមួយនឹងខ្ញុំយើងរស់នៅក្នុងទីក្រុងបាប៊ីឡុននេះ Life is not fair. ជីវិតគឺអត់យុត្តិធម៌សោះ You're having a different standard than the people around you. បងប្អូនមានរបៀបឬក៏កម្រិតផ្សេងគ្នាជាមួយនឹងអ្នកផ្សេងដែលរស់នៅជុំវិញ And we don't complain. ហើយយើងមិនរអ៊ូរទាំ Life is not fair. ជីវិតគឺមិនស្មើភាពទេ Only God is fair. ប៉ុន្តែមានតែព្រះអង្គដែលទ្រង់ស្មើភាព So នឹងយុ one ត្តិធ thing ម៌ I want to encourage us, what we can learn មួយចំណុចដែលខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តឬក៏អ្វីដែលយើងអាចរៀនបាន is don't complain. កុំរអ៊ូ Who likes people who complain? ណាគេខ្លះជឿចិត្តមនុស្សដែលរអ៊ូ So complaining ដូច្នេះការរអ៊ូ is not really helpful. តាមពិតវាគ្មានជួយវាអត់ប្រយោជន៍ But it also talks a lot of our faith when we complain. ហើយវាក៏បានបង្ហាញអំពីថាយើងជាអ្នកណាបង្ហាញពីសេចក្តីជំនឿរបស់យើងនៅពេលដែលយើងរអ៊ូដែរ So it's not only a spiritual thing, it's also a very practical work thing in វាមិន everyday មែន life. គ្រាន់តែរបៀបយើងនិយាយខាងឯពលឹងវិញ្ញាណវាក៏ជារបៀបមួយដែលយើងបង្ហាញចេញដោយសកម្មភាពរបស់យើងដែរ If you want to be successful, stop complaining. បើសិនជាបងប្អូនចង់ខ្លាចជាម្នាក់ដែលជោគជ័យសូមកុំរអ៊ូរទាំ If you want to follow God, បើសិនជាបងប្អូនចង់ដើរតាមព្រះ stop complaining and start believing. កុំរអ៊ូរទាំហើយជឿទៅ Daniel had all the rights to complain. ដាញ៉ែលគាត់មានសិទ្ធិគ្រប់យ៉ាងដើម្បីរអ៊ូ And you know, when you think about it, there is always something wrong in our lives. បើសិនជាបងប្អូនគិតពីចំណុចនេះតែងតែមានអ្វីមួយខុសនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង But it's where we have our faith is what gives us courage. ប៉ុន្តែសំណួរសុថានៅពេលដែលយើងស្វែងរកជំនឿឯណានោះបានឲ្យយើងនៅសេចក្តីឲ្យយើងសេចក្តីសង្ឃឹម The second thing that Daniel wants to teach us, ចំណុចទី2ដែលដាញ៉ែលចង់បង្រៀនយើង be respectful. បាទសូមឲ្យខ្លាចជាម្នាក់ដែលចេះគោរព Even though the king was not good,
ទោះបីជាក្នុងចំនួនស្ដេចមិនល្អ we read that he was always nice and respectful. ហើយយើងអានថានៅជីវិតរបស់គាត់គឺទទួលបានការគោរពឬក៏គាត់គោរព You know, sometimes we think telling the truth is more important than being nice. ពេលខ្លះយើងគិតថានិយាយអ្វីដែលជាសេចក្តីពិតគឺវាល្អប្រសើរជាងការដែលយើងគ្រាន់តែនិយាយធ្វើឲ្យល្អ So Daniel did tell the truth in a really nice way. ដូច្នេះសម្រាប់ Daniel គាត់និយាយអំពីសេចក្តីពិតក្នុងរបៀបមួយដែលល្អថែមទៀត Daniel asked for permission to speak. Daniel គាត់សូមការអនុញ្ញាតដើម្បីគាត់មានប្រសាសន៍ He explained the situation. គាត់បញ្យល់អំពីស្ថានភាពដែលបានកើតឡើង He gave the honor គាត់បានផ្ដល់ឬក៏ to ថ្វាយ a នៅតម្លៃ person who did not deserve it. ទៅកាន់អ្នកណាម្នាក់ដែលសូម្បីតែគាត់មិនគួរតែទទួលបាន So what we can learn of this? ដូច្នេះសំណួរសួរតើយើងអាចរៀនបានអ្វីខ្លះពីចំណុចនេះ It's not only to respect people that deserve it. វាមិនគ្រាន់តែយើងគោរពទៅកាន់អ្នកដែលមិនទទួលបានមិនគួរឲ្យទទួលបាន But have a respect as a lifestyle. ប៉ុន្តែយើងយកការគោរពមួយនេះដើម្បីបង្ហាញអំពីជីវិតរស់នៅរបស់យើងវិញ We have the verse in Proverbs that I want to share with you. ខ្ញុំមានខគម្ពីរនៅក្នុងសុភាសិតចង់បង្ហាញទៅកាន់បងប្អូន A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. ចម្លើយទន់ភ្លន់រមែងបន្ថយកំហឹងរីឯសម្ដីគំរោះគំរើយតែងតែធ្វើឲ្យច្រឡោតខឹង So it talks more about you being unrespectful than the other person. គឺនិយាយអំពីបងប្អូនដែលជាម្នាក់ដែលមើលទៅមិនគួរឲ្យគោរពជាងម្នាក់ដែលយើងគិតថាដែលគាត់មិនគួរឲ្យគោរព It is living God inside of you that gives you peace that comes out when you respect. ដូច្នេះគឺមានន័យថាដូចយើងរស់នៅក្នុងជីវិតមួយដែលរស់រវើកដែលព្រះអង្គធ្វើការក្នុងយើងជាងនៅពេលដែលយើងនិយាយពាក្យដែលផ្ដល់នូវការគោរព The surrounding we live in does not need to be perfect that we can respect somebody. ស្ថានភាពរស់នៅជុំវិញរបស់យើងមិនចាំបាច់ឲ្យល្អឬខ្ជស់ដែលយើងគួរឲ្យគោរពនោះទេចាំយើងធ្វើ This brings me to relationship. ហើយការទាំងអស់នោះបាននាំខ្ញុំមកក្នុងស្ថានភាពយើងនិយាយពីតំណែងតំណង Especially in the relationship, we need to respect even though sometimes it's hard or you get hurt. ជាពិសេសនៅក្នុងតំណែងតំណងយើងត្រូវតែមានការគោរពព្រោះពេលខ្លះវាពិបាកឬក៏វាឈឺក៏ដោយ Now when I say this, you automatically feel your soul being pushed. ដូច្នេះនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដួងចិត្តអូតូតែម្ដងមានអារម្មណ៍ថាដូចជារុញច្រានឬក៏ No, but this guy hurt me. This guy hurt me. I cannot respect. ខ្ញុំឈឺចាប់ How can I? He's an idiot. តើខ្ញុំអាចធ្វើមិនបានមើលទៅគាត់មនុស្សងិលងើ It talks more about your sensibility than the other person. ហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងវាបង្ហាញមកយើងពីអត្តចរិតរបស់យើងអំពីរបៀបរបស់យើងជាងម្នាក់ដែលយើងស្អប់ទៅទៀត Maybe it talks more about your unforgiveness. ប្រហែលជាចាប់ផ្ដើមបង្ហាញថាយើងគឺជាមនុស្សដែលមិនអត់អន់ទោស Maybe it talks more about how big is God inside your life. ឬក៏របៀបដែលយើងអាចមើលឃើញថាតើព្រះអង្គធំប៉ុណ្ណានៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដែលយើងបញ្ចេញបែបហ្នឹង We learn from Daniel that even though the situation was not ideal, យើងរៀននៅក្នុងជីវិតរបស់ Daniel ទោះបីជាក្នុងស្ថានភាពមួយនោះដែលយើងអត់មានគំនិតទៅសោះដែលគិតមិនចេញទៅសោះ he did what is right in the way that was right. ដូច្នេះគាត់នៅតែធ្វើក្នុងរបៀបមួយដែលនៅក្នុងស្ថានភាពមួយដែលមិនត្រឹមត្រូវ The number 3 point, គាត់ធ្វើត្រឹមត្រូវនៅក្នុងស្ថានភាព what we can learn is sincerity. ចំណុចទី3និយាយអំពីភាពស្មោះត្រង់ It means to be true, គឺវាគួរតែជាសេចក្តីពិត to be transparent, ដើម្បីយើងនាំមកនៅការផ្លាស់ប្រែ or like the millennials say, to be real. ឬក៏ម្នាក់ទៀតគេនិយាយgotta be real. គាត់និយាយអំពីនេះគឺជាអ្វីដែលជាការពិត Is that the right word? Real? Yeah I think so I don't know. ត្រូវអត់បងប្អូនបាទបើខុសទៅ You know, when you stand up for something, ដូច្នេះនៅពេលដែលយើងក្រោកឈរសម្រាប់អ្វីមួយ when you want to make a stand for this is not right, នៅពេលដែលយើងក្រោកឈរសម្រាប់អ្វីមួយដែលយើងគិតថាវាមិនត្រឹមត្រូវ people will try to look behind you ហើយមនុស្សចាប់ផ្ដើមមើលខាងក្រៅយើង and try to find something in your life ហើយ which is not transparent នៅ with ក្នុង what you ជី just វិត said. របស់យើងដែលព្យាយាមបង្ហាញមកថាមិនមែនជាអ្វីដែលយើងនិយាយ Do you know what I'm talking about? It takes You're- your authority away
because you're not being sincerity. You're not being sincere. ដូច្នេះគាត់ព្យាយាមដកយើងចេញនៅក្នុងរបៀបណាមួយដោយសារពីព្រោះថានៅពេលដែលយើងអត់ស្មោះត្រង់ So Daniel, we see in Daniel chapter 6 verse 4. យើងមើលក្នុងព្រះគម្ពីរនៅក្នុងសៀវភៅដានីយ៉ែលជំពូក6ខ4 Because of these points, Daniel got up to a high rank. ដោយសារតែចំណុចនេះហើយដែលដានីយ៉ែលគាត់ត្រូវបានលើកឡើងឲ្យនៅក្នុងឋានៈមួយដែលខ្ពស់ And exactly this situation happened. People were being jealous about his success and tried to find if he's not true. ដូច្នេះដោយតែចំណុចនេះឯងបានមនុស្សជាច្រើនគេព្យាយាមស្វែងរករបៀបឬក៏ច្រណែនស្វែងរករបៀបតើវាសេចក្តីជាសេចក្តីពិតដែរឬអត់ So let's read this verse. ឥឡូវយើងអាននៅក្នុងខនេះទាំងអស់គ្នា So the governors and satraps sought to find some charges against Daniel concerning the kingdom, but they could not find no charge or fault, because he was faithful, nor was there any error or fault found in him. ពេលនោះមហាមន្ត្រីអធិរាជនិងពួកទ័ពរិះរកមូលហេតុណាមួយដែលជាប់តាក់ទងជានឹងការងារក្នុងរាជការនិងរាជអាណាចក្រដើម្បីចោទប្រកាន់លោកដានីយ៉ែលពួកគេពុំអាចរកឃើញអ្វីមូលហេតុឬហេតុណាមួយបានទេត្បិតលោកដានីយ៉ែលជាមនុស្សស្មោះត្រង់នឹងការងារមិនដែលធ្វើប្រហែសឬមានកំហុសណាមួយឡើយ This is a powerful verse when you read it, right? ហើយនេះគឺជាខនដែលមានអំណាចនៅពេលដែលយើងអានមែនទេ We all want to have this kind of situation. យើងទាំងអស់គ្នាចង់មានស្ថានភាពមួយនេះនៅពេលដែលគេនិយាយពីយើង If it's your relationship, your job, your relationship with God, ការងារទំនាក់ទំនងជាមួយព្រះ there was no fault. They couldn't find anything wrong. វាអត់មានកំហុសតតែសោះដែលគេរកមិនចេញ This is a very powerful point that he teaches us. ហើយនេះគឺជាចំណុចមួយដែលមានដែលខ្លាំងមែនទែនដែលគាត់បង្រៀនយើង To honor God in a world who does not. ដើម្បីគោរពទៅកាន់ព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងលោកីយ៍មួយដែលគេមិនធ្វើ It is very important that we are true. វាសំខាន់មែនទែនដែលយើងធ្វើនឹងគឺជាសេចក្តីពិត That we are real. យើងពិតប្រាកដ That our Facebook site, our posts, our lifestyle, our work, our driving, how we drive the moto is all the same quality. ដូច្នេះដែលទំព័រ Facebook របស់យើង website របស់យើងរបៀបយើងរស់នៅរបៀបយើងជិះម៉ូតូវាស្មើគុណភាពស្មើគ្នា Let's go to number 4 what we can learn from Daniel. ឥឡូវចំណុចទី4ដែលនៅអ្វីដែលយើងអាចរៀនពីដានីយ៉ែល How did he honor God in a world who did not? តើគាត់អាចគោរពទៅកាន់ព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងលោកីយ៍មួយដែលគេមិនធ្វើដោយរបៀបណា It was humility. គឺការបន្ទាបខ្លួន You know, this is one of my favorite and I have it on my Instagram page. ហើយនេះគឺជាចំណុចមួយដែលខ្ញុំចូលចិត្តហើយខ្ញុំមាននៅក្នុង Instagram របស់ខ្ញុំ Because I truly believe that humble people have more friends. ហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាជឿជាក់យ៉ាងពិតប្រាកដថាមនុស្សដែលបន្ទាបខ្លួនគាត់មានមិត្តភក្តិច្រើន It doesn't matter if you're a Christian or not. ទោះបីជាយើងជាគ្រីស្ទបរិស័ទឬក៏មិនមែន Now all these facts here, it's even if you're a Christian or believing God or not, these are all true in everyday situation. ហើយនេះគេរាល់ទាំងអស់នេះគឺជាសេចក្តីពិតមិនថាបងប្អូនជាជីវិតដែលមិនមែនជាគ្រីស្ទបរិស័ទឬក៏ណានេះសេចក្តីពិតដែលយើងឃើញ The only difference is God will help you if you're a Christian in these points. ដូច្នេះភាពខុសគ្នានឹងមានន័យថានៅពេលដែលបើសិនជាយើងជាគ្រីស្ទបរិស័ទមានថាព្រះអង្គជួយយើងនៅក្នុងស្ថានភាពមួយហ្នឹង So stay humble and kind. ដូច្នេះសូមនៅតែបន្តបន្ទាបខ្លួនហើយនឹងចិត្តល្អ Everybody loves that. ដែលគ្រប់គ្នាគេជឿចិត្តមែនតើ You know, there is two kind of people. បងប្អូនដឹងអត់ថាមានមនុស្សពីរប្រភេទ The one people that come into a room and say, "Hey, here I am." មនុស្សទីមួយគេមកថាហេខ្ញុំនៅទីនេះ Look at me. មកមើលខ្ញុំណែ And then the other people come into the room, "Hey, here you are. ហើយមានម្នាក់ទៀតក៏ជឿថាហេអ្នកឯងនៅទីនោះខ្ញុំឃើញអ្នកឯងនេះ I love you. How are you?" ខ្ញុំចង់បាននេះ And you all know people like that. ហើយបងប្អូនស្គាល់មនុស្សបែបហ្នឹងមែនទេ Daniel had this humility. ដូច្នេះដានីយ៉ែលគាត់មានការបន្ទាបខ្លួនមួយនេះ There is a verse in James 4:6. មានខគម្ពីរមួយនៅក្នុងយ៉ាកុប 4:6 which is actually also very crazy when you think about it. ហើយវាគឺពិតជាមិនគួរឲ្យជឿនៅពេលដែលយើងគិតអំពីចំណុចនេះ God resists the proud but gives grace to the humble. ព្រះជាម្ចាស់ប្រឆាំងនឹងមនុស្សដែលមានអំនួត
ទ្រង់ប្រណីសន្តោសអស់អ្នកណាដែលដាក់ខ្លួន There's two things. Well, there's one thing you want in your life. មានចំណុចមួយដែលបងប្អូនចង់បាននៅក្នុងជីវិត You want the grace of God, បង right? ប្អូនចង់ទទួលបានការប្រណីសន្តោសពីព្រះអង្គមែនទេ And one thing you don't want under any circumstance ហើយមួយចំណុចទៀតដែលបងប្អូនអត់ចង់បាននៅក្នុងស្ថានភាពណាក៏ដោយ is that God resists you. ថាព្រះអង្គនឹងប្រឆាំងយើង Very strong Bible verse. តែខគម្ពីរខ្លាំងមែនទែន So stay humble and kind. ដូច្នេះសូមនៅបន្តបន្ទាបខ្លួនហើយនឹងចិត្តល្អបរិសុទ្ធ The fifth and last point we can learn how we honor God in a world who doesn't. ចំណុចទី5ដែលយើងអាចរៀនបាននៅក្នុងពិភពលោកដែលគេអត់ធ្វើដូចយើង It's a strong work ethic. គឺជាការដែលប្រឹងប្រែងធ្វើការ Daniel and his friends, they were working diligent, hard, on time, correct. Daniel ជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិរបស់គាត់ពួកគេបានធ្វើការយ៉ាងស្វាហាប់ប្រឹងប្រែងទាន់ពេលវេលា Well, how do I know this? សំណួរសួរថាតើខ្ញុំអាចដឹងពីចំណុចនេះដល់របៀបណា Because we just read about it. ព្រោះថាយើងទៅអានពីវាហើយ They couldn't find any fault. ដែលថាពួកគេមិនរកឃើញកំហុសណាមួយទៅសោះ He never came late. គាត់មិនដែលមកយឺត He always read his Bible, គាត់តែងតែអានព្រះគម្ពីររបស់គាត់ right? There was always gas in his tank, in his motor. ហើយគាត់តែងតែបំពេញសាំងចាក់សាំង He was strong in his work ethic. ហើយគាត់ខ្លាំងមែនទែននៅក្នុងរបៀបដែលគាត់ធ្វើការ And we read, especially this point has to do with blessing that he received from God because of that. He received blessing because of his work ethic. ហើយគាត់ដូច្នេះហើយបានគាត់ទទួលបានព្រះពរដោយសារតែរបៀបដែលគាត់ខំប្រឹងប្រែងនៅក្នុងការងាររបស់គាត់ It says God blessed them in anything he did. ដូច្នេះបានចែងថានៅក្នុងព្រះរាជព្រះអង្គប្រទានពរនៅរាល់អ្វីដែលគាត់ត្រូវការ Daniel worked hard. Daniel គាត់ខំប្រឹងធ្វើការយ៉ាងស្វាហាប់មែនទែន And diligent. ស្វាហាប់ Titus chapter 2 verse 7. នៅក្នុងទីតុស In all things showing yourself to be a pattern of good work. ចូលប្រព្រឹត្តអំពើល្អធ្វើជាគំរូដល់គេគឺបង្រៀនគេយ៉ាងស្អាតស្អំនិងថ្លៃថ្នូរ The interesting thing is that the Christian faith, អ្វីដែលគួរចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងជំនឿជាគ្រឹះបរិស័ទ when you follow God, when you follow Jesus Christ in your life, នៅពេលដែលយើងដើរតាមព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង your work ethic actually rises a little bit. ដូច្នេះរបៀបដែលយើងធ្វើការស្មោះត្រង់ក្នុងកិច្ចការងារក៏រីកចម្រើនឡើងដែរ Because you know a yes is a yes and a no is a no. ព្រោះថាបងប្អូនដឹងថាអ្វីទៅបានហើយអ្វីទៅគឺទេនិយាយថាបាននឹងទេ If you say you come at 8, you have to come at 8 because you said you come at 8, right? បើសិនជាបងប្អូននិយាយថាម៉ោង8គឺបងប្អូនត្រូវមកម៉ោង8ដោយសារបងប្អូននិយាយហើ You យ know, stealing, lying. ដែលបងប្អូនមិនលួចមិនកុហក So this is a good side effect. ហើយនេះហើយគឺជាចំណុចមួយដែលប៉ះពាល់ That when you become a Christian and follow God, your work ethic actually rises. អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងដើរតាមព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវយើងធ្វើតាមអ្វីដែលព្រះអង្គប្រាប់ការងាររបស់យើងក៏រីកចម្រើនដែរ So we see even though Daniel was an alien, ដែលយើងឃើញថា Daniel គាត់ធ្លាប់ជាអ្នកក្រៅភព alien was living in the world but not from the world. ដែលគាត់រស់នៅក្នុងពិភពលោកដែលគាត់មិនមែនមកពិភពលោកមួយហ្នឹង He became one of the influenced people at that time. ហើយគាត់បានក្លាយជាម្នាក់ដែលជះឥទ្ធិពលយ៉ាងខ្លាំងនៅចំនួននោះ The story is very similar to Joseph. ហើយរឿងរ៉ាវរបស់គាត់ស្រដៀងគ្នាជាមួយនឹងយូសែប It's because of being faithful in hard times to God. គឺតាក់ទងជាមួយនឹងរបៀបនឹងការស្មោះត្រង់នៅក្នុងពេលវេលាដែលលំបាកជាមួយព្រះ Makes God bless you. ដែលធ្វើឲ្យព្រះជាម្ចាស់ប្រទានពរដល់គាត់ដល់អ្នក Especially in times where it's hard, God comes close. ព្រោះជាពិសេសនៅពេលដែលលំបាកព្រះអង្គទ្រង់យាងមកកាន់តែជិត So coming to the end. ខ្ញុំក៏ឈានទៅដល់ទីបញ្ចប់ Daniel was not shaken by the things around him. Daniel គាត់មិនបានភ័យញ័រនៅរាល់អ្វីដែលកើតឡើងនៅជុំវិញគាត់ឡើយ Daniel's heart was not based on image, money or fear. ដួងចិត្តរបស់ Daniel មិនមែនគាត់អាស្រ័យទៅលើលុយភាពភ័យខ្លាចហើយនឹងរូបភាពអ្វីផ្សេងឡើយ Daniel was faithful in difficult situation in his life. Daniel គាត់មានភាពស្មោះត្រង់នៅរាល់គ្រប់ស្ថានភាព
ទាំងអស់នៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ through 5 very simple steps. ដែលតាមរយៈចំណុចទាំង5ដែលសាមញ្ញមែនទែនជំហានទាំង Don't complain, 5កុំរអ៊ូរទាំ be respectful, ចូលមានការគោរព sincerity, ភាពស្មោះត្រង់ humility, ភាពការបន្ទាបខ្លួន and strong work ethic. ហើយនឹងការខិតខំប្រឹងធ្វើការ What I like about this is that it's not just honor God the whole day. អ្វីដែលខ្ញុំជឿចិត្តពីចំណុចនេះមិនមែនយើងថាអូគោរពទៅកាន់ព្រះអង្គមួយថ្ងៃទល់យប់ I'm a very practical person. I would have no idea what you mean. What do I have to do? ហើយខ្ញុំគឺជាមនុស្សដែលជឿចិត្តអនុវត្តផ្ទាល់ព្រោះពេលខ្ញុំមិនដឹងថាឲ្យធ្វើអី Do I gotta sing a song? Hallelujah. តែខ្ញុំត្រូវការជ្រាបបទចម្រៀង What do I gotta do? តែខ្ញុំគួរ How ធ្វើ do បែប I ទៀត honor God, right? តើរបៀបដែលខ្ញុំអាចគោរពទៅកាន់ព្រះអង្គ So these five points, ដូច្នេះចំណុចទាំង5នេះបងប្អូន I wanted to share this tonight because maybe in 1 or 2 points, maybe you struggle. ខ្ញុំចង់ចែកចាយនៅយប់នេះប្រហែលជាមួយចំណុចទៅពីរចំណុចដែលបងប្អូនកំពុងតែជួបប្រទះ Or maybe that's overwhelming. ឬក៏វាខ្លាំងលើសលប់ពេក You say, oh, humility, my ហើយយើងនិយាយ goodness. ថាអូបន្ទាបខ្លួនខ្ញុំចាប់ហើយ This is exactly my problem, right? អានេះហើយគឺជាបញ្ហាដែលធំរបស់ខ្ញុំ I need help, God. ខ្ញុំត្រូវការជំនួយព្រះអង្គហើយ Help me in this point, in this situation, so I can honor you in a world who doesn't. សូមជួយគុណដើម្បីឲ្យអាចធ្វើបាននៅក្នុងចំណុចនេះនៅក្នុងផ្នែកនេះពេលវេលានេះដែលខ្ញុំនៅក្នុងពិភពលោកដែលគេមិនធ្វើ I hope this message has inspired you and you become more powerful through the characters that inspire us from the Bible, but also to apply it into your own life. I pray that you will have a great and powerful week, and also don't forget to subscribe and click the little bell button that will remind you of next week's message. Have a good week.